alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus kami muliakan dan saya ta'zimi alena anre gurutta Bapak Al Ustaz Haji Fatahuddin. Beliau hadir di tengah-tengah kita. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi sahabat-sahabat, terkhusus di tengah-tengah kita juga ada Ustaz Andi Eteng. Saya sebenarnya ini kurang adab karena membelakangi beliau. Para alim ulama, para tokoh masyarakat, dan terkhusus seluruh keluarga besar PT Darmawan yang insyaallah semoga karena usaha beliau masjid ini berdiri kokoh, itu karena keberkahan yang diberikan oleh Allah berupa nikmat yang beliau syukuri, dan dia menanam tanaman yang tidak akan pernah layu hingga dunia kiamat, yakni pembangunan masjid. Tapi harus kita ketahui bahwa tempat ini jauh di alam azali, riolo de'napa naengka umma'na Nabitta mallebbang ri ilalenna iya kampongnge. Dulu pernah tetesan air mandi Rasulullah itu pernah jatuh di tempat ini. Nasaba menurut dalam satu risalah, makkeda de natabbangung ri siddi masigi ri siddi kampong, narekko de napura mitti wai diona Nabitta okko tu onrongnge. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang kematiannya itu berwasiat, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air sumur Gars." Jadi bukan air Zamzam, tapi itu air sumur Gars. Setelah Rasulullah wafat, sahabat mengambil air sumur Gars untuk memandikan Rasulullah. Dan yang saya dapatkan dari mursyid kami, bahwa iyaro wai diona Nabitta setiap disiramkan ke badannya, itu tidak jatuh ke tanah, justru naik ke langit. Dan di saat hujan pertama setelah wafatnya Rasulullah, maka air hujan turun bersama dengan air mandi Rasulullah. Kenro-kenroi engka teppa sitetti wai diona Nabitta, maka di situ akan terbangun satu masjid dan tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat tetesan mandi Rasulullah, air mandi Rasulullah itu terbangun masjid. Makanya iyaro masigi e barakka loppo. Iyatonaro mancaji dasar perjalananna Nabitta itu dari masjid ke masjid. Mungkin juga ini yang menjadi dasar jamaah umrah. Ketika ingin berangkat, itu startnya juga dari masjid. Mungkin itu barakka. Karena Nabitta perjalanan Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, iyako to melo jokka, sikanja-kanjana dari masjid ke masjid. Engka tau panrita, dua tellu tau panritata, nasaba iya peristiwa kan engka dua bagian. Yang pertama adalah Isra, semua sepakat. Dan iyako engka tau makkeda peristiwa Isra itu tidak ada, maka dia kafir. Tapi untuk Mi'raj itu ulama terbagi. Tidak semua. Bahwa Rasulullah melaksanakan Mi'raj itu utuh jasad dengan ruhnya. Jadi engka makkeda Nabi hanya melakukan perjalanan Mi'raj itu hanya dengan ruhnya. Termasuk sebenarnya Aisyah, narekko ikajiwi haddesae, makkeda dia tidak meninggalkan Rasulullah, selalu berada di sisinya. Sehingga engka dua tellu tau panritata tu makkeda Nabi itu tidak dimi'rajkan lengkap dengan jasadnya. Engka to makkeda itu lengkap dengan ruh, dengan jasadnya, karena di situ menggunakan kalimat bi abdihi, hamba. Iyako hamba, ruh dengan jasad itu lengkap. Iya. Jadi, tapi iyako masalah Isra, perjalanan malam itu dipastikan. Nasaba semua nabi itu diisrakan. Engka nabi dimi'rajkan tapi tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Jaji ero Nabi Isa itu langsung dimi'rajkan oleh Allah. Itu langsung diangkat ke langit. Makanya Nabi Isa itu tidak wafat bagi kita umat Islam. Hanya diangkat ke langit. Nanti turun di akhir zaman. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha. Di dalam riwayat disebutkan akan turun di manaratil baidha. Itu min yaumil Jum'ah. Bahkan mengatakan masih basah rambutnya dan akan melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya peristiwa Isra dan Mi'raj ini, iya ko to mabbicara Isra, perjalanan malam, iya makko ilmiahkan. Keluargata lao Makkah, nappi okko Makkah, itu bisa dilihat di Wajo dengan detik. Sipabbicara langsungi dengan menggunakan layar. Kabel, tapi wedding irita tauwe, wedding to mabbicara hanya menggunakan layar. Itu sebenarnya sudah bisa seilmiah itu. Ya, cuma kadang panritata riolo nangga biasa mi anu makko, nasaba dia sudah tembus di alam itu. Sehingga narekko dia bisa melihat dengan jelas. Ya, makkokkoe ka wedding. Tacokai Google Maps e. Nappa tasappa gie, pasti pita fotona, namo meki mitai pole timor, pole orai, pole manora, manessa dari atas dan dari samping itu bisa. Ulama dulu menggunakan nur itu untuk bisa melihat sesuatu dengan jarak yang jauh. Dianggap biasa di kalangan para wali. Kemudian, narekko melo bicara hakikat iyaro dan Mi'raj, sudah sampaikan di Masjid Nurul Asadia Calacu, makkeda rahasia sebenarnya adalah sempajang. Nasaba iya sempajangnge memang onronna atau pakkakkasa napake atae untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang toba, walaupun ada doa taubat. Namo mani engka paddoangeng tobakeng, tapi tetap ada salatnya. Nah, iyaro sempajang salat sunat istikharah ada, engka sempajang sunnah hajja, maega rupanna. Tapi iyaro sitongenna sempajangnge sirupami. Yang membedakan nanti itu adalah niatnya. Makanya makkeda to panritae, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid aga bedana? Sekali lagi saya ulang, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid aga bedana dalam tata cara pelaksanaannya? Ciddi bawang, okkui niat e monro. Niatna bawang. Gerakannya sama, rakaatnya sama, bacaannya sama. Pendapat lainnya, walaupun engka tau panrita makkeda tidak sama. Iya matanre paddissengenna ro matu, purani nakaji dua tellu pendapat dengan ilmu beberapa kajian penelitian ulama dengan riyadhah, engka dua tellu tau panrita makkeda de napada. Alasanna aga? Saya pernah menanyakan langsung ini ke salah seorang ahli ibadah. Aga napodangnga, makkeda iyatu sempajangnge nak sitongenna de napada. Walaupun makkeda ko pada-pada ilaksanakan, gerakannya sama, rakaatnya sama, de. Namo bacana tu mega to de napada. Magi iyaro sempajangnge na doa iftitahnya ada 14. Ini pesanna gurutta. Saya di situ baru kaget bahwa ternyata selama ini ada kekeliruan saya memahami. Makkeda gurutta, magi doa iftitahna sempajangnge na 14. Iya kine doa iftitah mi bawang makkeda namo ciddimi. Ternyata doa iftitah ini itu dipasangkan dengan keadaan sholat. Barakna. Iya ko sempajang sunna toba mupake, kau pake doa iftitah Ismul Azam. Jadi 14 doa iftitah itu sengaja Rasulullah memasangkan yang 14 itu masing-masing engka sempajang newa sicocok. Pada idi paccaramai ko to mattaksia, pasti ayat yang dibaca itu biasanya tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Magi na iyaro ipake? Karena mukaddimah itu berkaitan dengan kematian. Jadi, yako kematian melo mubahas, ayat yang kau ambil sebagai iftitah, pembuka, pakai ayat. Iyako botting, "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Apa de nengka to runtu paccarama botting, baca tabaraka. Ya begitu. Iyanaro nasanna tau panrita pahikmah makkada, iya tu doa iftitah masing-masing ada pasangannya. Iyako sempajang sunna istihara, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna toba, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna hajja, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Iyako sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iyako duha, ini yang kau pasangkan. Engka masing-masing iftitah untuk setiap salat yang ada. Iyanaro mawatang apa maderri ciddi mi di apa la? Ini, itu bettuanganna ciddi mi senjata na iya maneng. Iya, jadi taggangkulleangengngi gare. Anak-anakku yang belajar di pondok pesantren, utamanya yang di As'adiyah yang menghafal, idi magala-gala enak makapala. Tasappai gare iya doa iftitaewe, usahakangngi taggangkulleangengngi tapala manengngi 14. Untuk orang tua kita yang sudah tidak mampu, tidak menjadi beban, tapi wedding yakkuragai. Untuk anak-anakku yang maloloi mopa umuru'na, makanja mo, segar mopa otakna, aguriwi 14 ini apa lah, nasaba masing-masing nanti ada pasangannya. Iya. Apa demi na cocok, lai pukul rata, makkada sininna masyarakat, apala manengngi, engkana tu stres matu. Betul kan? Apa sepakat memang tau panrita, makkada doa iftitah sebenarnya sunnah. Iya, sepakat, makkada sunnah. Bettuanganna, iya ko de tabaca, rogiki. Walaupun nanti doa iftitah yang sering kita bacakan Allahu Akbar kabira. Iya ko Ahlus Sunnah wal Jamaah di NU, walaupun tidak bisa dikatakan NU pakai Allahu Akbar kabira, sejak kapan NU menjadi mujtahid? Tidak. Nyatakan bahwa di NU kebanyakan menggunakan itu. Muhammadiyah pakai Allahumma ba'id baini. Tidak masalah. Cuma maga iyaro doa iftitah na penting, nasaba iya ko ibukkai sejarahna, ini sebenarnya doa iftitah itu salam pembuka. Iya, itu salam pembuka. Makanya, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu bukan dari peristiwa Isra Mi'raj. Narekko itelusuri sejarahna. Jadi bacaan itu belakangan. Sahabat mi bacai, kemudian di-ACC oleh Rasulullah. Kan makkiro. Pada mi itu ko makkeda sami Allahu liman hamida, kita ada yang pakai Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, engka to pakai Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan tayyiban, kan ada yang pakai itu. Iya, maddupa-dupang. Iya mi ko baca de nengka na berubah, Fatihah. Tette iya tu. Yang kedua, tahiyat. Tidak berubah itu. Yang namoa bacana roko'e, bacana suju'e, maddupa-dupang. Bacana doa iftitah maddupa-dupang. Sibawa takbiratul ihram tidak berubah. Bere sellengnge de tona berubah. Iyanatu ampai tau panritae, ko to melo na istilahnya malai simpelna. Makkeda kan ngeppami. Takbiratul ihram, Fatihah, sahada, siba salawa, kemudian bere selleng atau. Kaiyami iya parellu e. Iya ko baca. Jadi iya ko de na mai magala te makkapala, iya banna pa e tapala. Ko lasatta de tassempajang nasaba de ni apala bacana sempajangnge, apala bani eppa e. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawa, bere selleng atau. Tapala iyaro. Iya ko tapala iyaro, sempajanni. Kaiyami tu baca waji, katta tonge waji, mangolokko Ka'bae waji, bagi yang mampu, roko waji, tokko pole rokoe waji, iya ko bacana sunnami. Jadi iya ko de ni apala, gerakanna banna tapi gau. Kaya ko to mabbicara waji ya, to mabbicara waji jolo ya, standar minimalis. Itu bettuanganna kaminang mariawa nero. Pakkato tu tau nasa jabanna ni tari tita, jabanna ni baca surah Fatihah banna napa to roko, ko sempajang sunnah. Sebenarnya betul. Tapi semua sholat, namo de tatari panguppu, assa to. Engka lalo tu sampaja, dega pangupuna. De metto na tea metto iteri, de metto na teri Nabitta pangupu, aga? Salat sunnah miftahul lail. De metto ga pangupuna tu. Iyanatu najama Muhammadiyah maderri ko meloi mattarawe to. Kega yasa ko melo mattarawe, massempajang sunna jolo, dua rakang. Tapi ero sempajang sunnana dega pangupuna, Fatihah mi bawang naroko. Bettuanganna aga? Sitongenna ero sempajang sunna pamanasang. Apa purai matinro Nabitta, mattahajju, moto'i mattahajju, itu dulu dia baca, dia tidak pakai surah. Pemanasan. Monrinna pa iyaro nappa napake surah. Napake tu Muhammadiyah. Memang ada hadis itu. Jadi, loka maki mattarawe ko masigi'na Muhammadiyah na takko de nabacangi surah dua rakanna tappa roko, takkada sala-salanni imangnge. De nasala tu idi makunru pahang. De ni dapi pa. Makkiro jadi de namarigaga podangngi. Tapi itu sebenarnya salat, tau panrita makkada miftahul lail, pabbukka sempajang mi sitongenna. Su makanja ipakkettai jo papeneddingnge, aja natappa to langsung. Ko pura matinro tauwe, tapi iya idi jarang ipake ro di. Bahkan mungkin tidak. Iya. Kecuali nanti kalau kita misalnya ada beberapa, biasa ujama, sebab biasa ka tama ko masjidna Muhammadiyah massempaja, oh, saya dapatkan. Wettunna bunga uruntu hirama toka, nakaji sempaja dega pangupuna naroko, de to kena lupa imangnge. De to napodangi. Karena sudah biasa di kalangan mereka. Iya. Iyo puidi langsung. Kemudian, iyaronna sempajangnge makkadaka engka wajibna. Tapi iyaro sempajangnge engka wajib, itu wajib qauli, mesti massadda tauwe. Kegana iyaro, termasuk takbiratul ihram, yang kedua Fatihah, kemudian tahiyat awal. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gangka iyaro, iya ko dena nallapalang iyaro lo monri dena marigaga. Iya ko ulama fikih, iya na dena nallapalang iyaro, ina dena sah. Iyanatu ampai ko massempajang ite, ko massempajang sunnani, kami kata Allahu Akbar. Dena kedo timunna. Iya ko fikih, empat mazhab itu mengatakan tidak sah. Batal sempajang. Iyana mega ko massempajang mega to, makanya itu ko massempajang massau-sau. Namo wita imangnge mega to, dena engka to imang ro biasa lolongeng. Dena kedo timunna. Iya, jadi mestinya itu massau-sau itu. Bismillah, alhamdulillah. Bahkan makkada magi nissengi sahabat e, makkada Nabitta de natari panguppu dua rakang sempajang loro imunrie, nasaba nangkalingai mabbaca Fatihah nappa roko. Kan makkiro. Iya di yangkalinga ke Fatihah na imangnge ko mani. Jarang iruntu di. Ah, iya. Nale de cetania to ka imang. Itu. Iya. Jadi upatikaki, idi imangnge usahakangi nangkalinge do cilitta. Biasa ro maprotes ka. Makkadaka, kaji Puang Allah Ta'ala namotto ati ni setto. Kan makkada depa ni anu, iya ko baca laleng ati kan asal laleng ati. Makkeda to panrita, engka sara'na. Iyatu sempajangnge naleppakengngi lillah, nasaba lapaleng. Itu persyaratan itu. Natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Nattokengngi ati nasaba paringngerang. Jadi, iya ko de nallapaleng tu, tapakkoro'mi. Iyanaro nengka protesi narekko de na to mapalla-palla ko to massempajang, bettuanna napassoso, tapi yang penting aja diganggu te. Aja. Iya. Biasa bettuanna yang penting nangkalinga docili ero kang, docili tamo na timutta to massau-sau, iri sama to tu makkada makkoa rajanna. Kecuali di to mataru-taru aja na de tangkalinga makkada, tapi isedding massau, isedding itu. Namo tau mataru nasedding to massau-sau iya tu ko mabbacai. Tausahakangi tapabbiasai aleta pigau iye sempajangnge massau narekko ibacai. Kecuali ko mancaji makmungngi nabacai Pu Imam Fatihah, ammekkoki. Ko Syafi'i na ipake tu wedding ko pura nabaca imangnge Fatihah, engka kesempatan nalengi imangnge leppangi cinampa, nappaki mabbaca Fatihah di. Iya, iya ko imam mappahang tu, de na langsung mappasiterru. Iya ko imam mappahang. Tapi iya ko Syafi'i memang mo, iyanna mo narekko kebiasaan iya tu ampai makkeda, aja taruba-ruba imatta. Kekigi terbiasa koro, iyanaro tapajokka matteru. Magai, makanja, nasaba ero jamaah e nattani makkeda, iya ko Pu Imam makko metto lassinna. Nissenni, makkeda iya ko rakaat kedua, makko batena ma aja pa baca Fatihah. Cuma saya pernah ditegur itu, Pak, gara-gara Fatihah. Makkeda gurutta, iya ko rakaat pammula siba rakaat kedua e makanja Fatihamu, na rakaat ketiga sibawa keempat dena makanja Fatihamu, aga alasanna? Itu pesanna gurutta. Kira-kira aga alasatta? Iya ilagorangi Fatihah pammulangnge, rakaat pammulangnge siba rakaat kedua. Tapi untuk rakaat ketiga sibawa keempat ibaca biasai. Aga bedana? Pada-pada sempajang, pada-pada rakaat, pada-pada Puang Allah Ta'ala yonroi mappangolo, idi mato bacai, tapi magi nengka malessi bate bacai baca biasa, iyaro de naengkalingai tauwe, nappa iyaro naengkalingai tauwe pakanjaki. Kira-kira aga alasanna? Makkedai tau panritae, narekko iyaro ampai, narekko mupakanjaki makkadako nangkalinga jamaah, supaya manyamengi mangkalingai, manyamengi massempajang nasaba manyameng parengkalinganna, makkedai tau panritae, berarti tennia Puang Allah Ta'ala muakkatai muassempajang, jamaamu. Ini teguran untuk imam rakaat ketiga, rakaat keempat, malessi. Bismillah, alhamdulillah. Padahal rakaat pertama, bismillah, oh, lago. Nah, ini jadi masalah. Tapi de to gaga ko Wajo, de gaga. De gaga. Iya. Kaya tu di ustaz e mapparengerami, makitu. Jadi saling mengingatkan. Jadi makanya saya itu ndak berani jadi imam. Jadi makkeda gurutta, iya ko makanjai batemu bacai nangkalingai tauwe, iya ko pattareka'na, pattareka'na bicara. Taniana pappikki, iya ko makanjai batemu bacai nangkalingai tauwe, tapi iyaro de'e nangkalingai tauwe mubaca biasami, berarti kapere mopo ri laleng sempajang. Patareka ya, lo jelaskan supaya aja tau peddi ulu. Magi nakkeda kapere, makkedai iya ko sempajammu untuk tauwe, tennia untuk Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau menyembah karena manusia, berarti engkau musyrik, bukan riya. Riya itu ketika ibadahmu terpengaruh gara-gara orang. Tapi ketika ibadahmu karena orang, berarti itu musyrik. Iya. Pada bara'na makkedaki, makkalicubbuki massidekka supaya de nitaki tauwe. Makkeda magi tu makkalicubbu? Supaya aja nissengngi tauwe makkeda massidekka ka. Makkeda pattarekae riya itu. Nasaba terpengaruh ibadahmu, passidekkamu gara-gara tau. Coba gare, tanawa-nawai gare. Saya dulu kan menolak itu. Makkeda wa, justru iyanatu yaseng ikhlas ko to makkalicubbu-cubbu. Supaya de nitaki tauwe, makkeda jolo-jolo e. Niga munri makkalicubbu. Iya ko Puang Allah Ta'ala ka de nakenna ta de pakkitanna. Dimanapun kau berada, niga mi massubuangeng. Namakkiro. Jadi iya ko muassubuangengngi alemu massidekka de muappitangi supaya de nita ko tauwe, berarti iyaro passidekkamu terpengaruh ko tauwe, de nako Puang Allah Ta'ala intinna. Makkeda pekkoni pele salama, makkedai iyaro passidekkamu naita tauwe de nita tauwe, yang penting de na terpengaruh ko ilaleng. Ah, iyanaro yaseng ikhlas. Wah, marejjing to iyaro. Marejjing. Tapi iya ko ikaji agamae, Pak Bu, aja tamaselang. Macilaka tongengngi ise'na masigi ko tamaki ranaka. Aja tamaselang. Saya punya kitab hadis di rumah itu, saya sudah bolak-balik, 6 bulan saya memang betul-betul mempelajari hadisnya. Upasipulung-pulungi hadis iyaro berkaitan sibawa carana Nabitta melo passalamaki, saya mengatakan, saya mengambil kesimpulan, makkedaka, iyana napake tau panritata riolo bangsana maneng gurutta Sada, gurutta Kemali Belawa, iyana napake we, na de namagampang naponis te isa neraka. Namo paboto lo bolana makkeda bami toba ko padecengi selama engka mopa kesempatanmu mappedeceng, appedeceng ko. De nakkeda, "Tamano ranaka itu, manrasa no." Ide. Magai, karena dia sudah membaca semua hadis tentang bagaimana pakkuragana Nabitta supaya selamatki. Penniriolo puraki upodang, nillaui Nabitta maponco umuru'e, gara-gara iyaro. Supaya aja nametta madosa ko makkibuai dosa. Pa iya ko metta itu nametta to dosana tu sipanrasai. Tapi gara-gara iyatona ro nillaui Nabitta nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, palleppi-leppirengnga decengnge napigau'e, iyako dosa, ciddina. Iyako deceng, tapaggennekeng 10 tokireng. Kan majjanci Nabitta ye, iyako deceng napigau ummakku, 10 toki. Tapi iyako dosa, ciddina. Nappa nillau, iyatopa tasuroi malaika'e Puang moki ciddi, narekko de natoba. Iyako tobai tapancaji deceng. Coba gare. Kada-kada macilaka tongeng ko tame ranaka. Takali-kali ni gare. Iyako engka tau boto. Nappa massempajang. Botoi napapisoi, botoe nappa massempajang. Iyaro botoe ciddi dosana, iyaro sempajangnge 10. Na iya tau salama ko suri munri kai timba dengan malana. Iyako matane decenna na iya jana, salama itu. Na siddi jero bandi 10, kega matana. Pasti 10 e. Iyaro dosano nakaccidi, berarti aseramani okko. Makanya ko engka tau makkibua dosa ciceng, nakkibua amala madeceng ciceng, engka mopa bonusna sera. Tapi aja naiya tala dasar na korupsi tauwe. Manrasa itu. Iya, aja takkeda wangka na lalenna. De, okkomi ro monro pammasena Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta de gaga tau tama suruga ko tania pammase. Okko di monro he. Jadi, saya sudah makkadaka, metto Nabitta, nasapparang metto laleng. Ini baru pahala, Pak. Kemudian, aga nillau Nabitta, Puang, pasipulungeng manengnga sininna decenna, sininna Nabi pasipulungengnga, nawedding najama ummakku. Iyanatu ampai mega idi amala, mega ladde rupanna tu pakkasiwiang. Puasa maddupa-dupa to. Sebenarnya puasa ta idi puasa Ramalang itu. Tapi magi nangka siasa puasa ayyamul bid, puasa putih. Puasana Nabi Adam iya tu. Na naisseng Nabitta makkeda wettunna madosa Nabi Adam, tellungngessoi mappuasa nappa mapaccing maneng alelena. Ya dempara lokko lino, mappuasa hari pertama, sepertiga watakkalena mapute, mappuasa hari kedua, 2/3 watakkalena mapute, mappuasa hari ketiga, seluruh badannya putih karena bersih dari dosa. Makkeda Nabitta makanja ladde iya puasaewe. Pappipaccinge, nillaui, alengnga iya puasana Nabi Adam, nawedding najama ummakku. Makanya kita sebut saum min ayyamil bid, itu pertengahan bulan, 13, 14, 15 umpona ulengnge. Iyanatu nakkeda Nabitta nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Kapang pepacci to? Biasa mo tajama ga? Ompo uleng mi pake, tania tanggal aga yero nana sempre takole Masehi. Jadi kita pake Hijriah. Ye ompo uleng mi tita, ya ko nadapi 13, 14, 15. Engka tau makkada 14, 15, 16, narekko 30-i. Kako bulan 30 itu pertengahannya kega? Berarti 14, 15, 16, iyaro tengngana. Iya ko 29, berarti tengngana 13, 14, 15. Iyanatu na mega rupanna. Idi mani. Iya ko de tulle jamai uleng-uleng, namo ciceng mi sitaung. Iya. Ko de tulle, yang penting pura tajama ciceng, yang penting pura ta checklist kada pura memang mui mappuasa iye. Walengngi paling malomo e. Tapi aja to sita makuttu gara-gara iyaro. Ka engka metto tu tau magala mappuasa, Pak. Engka. Iya ko puasa, de gaccau, nasau gampang to saya ko puasa. Tapi iya ko suro massidakka, wusekke paga. Tappa maddekeng, naseng mato sia nengka tauwe mi yalena mui di de to nagenna. Ah, itu biasanya. Jadi, tapi sininna tu cabanna ibadah e, Pak, engka mana suruga. Aga tonroi ma sempajang sunna duha, engka tu janci suruga ko tu. Sempajang sunna duha, aga. Siapa yang sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke surga melalui babu duha. Kan manessa. Ya pappuasai kan engka to. Passidekka engka to. Tapi ya ko tingkatan sedekah, kita coba gare. Iya mi wappaseng ladde, Pak. Saya sering sampaikan akhir-akhir ini. Aja tappaturannu idi tau kasiasie. Apa iya tau kasiasie, Pak, mina malomoi matu tama suruga. Ko makanyamui sempajanna. Ko lao mati majjuma, Pak, kato tu tau kasiasi maka borro, de nami massempajang. De to ko Wajo. Upasangi, idi, orang yang miskin, idi tau kasiasie makurangi warang paratta, usahakangi alaboki massidekka. Nasaba namo pekko batena passidekkana tau sogi e maraji-rajingi nakala tu. Iya. Saya sering sampaikan. Makanya ada ulama mengatakan, sedekahmu di saat engkau miskin, itu tidak bisa nanti kau kalahkan di saat kau kaya. Namo maga sogina, pada yang membangun masjid ini, namo maga sogina, Pak. Iya ko to kasiasi, maderri tu liase mopi, nasaba iya tu Puang Allah Ta'ala mahitung persen mi. De nanilai. Persen mi. Makanya sakka itu de nengka nabaruba persenna. 100 juta dita siaga sakkana? 2,5%. 1 miliar dita siaga sakkana? 2,5%. Jadi iyaro tau 1 miliar dina sibawa tau 100 juta dina pada-pada nillau Puang Allah Ta'ala, dua mi sitengnga nillau. 10 miliar dita, dua tomi sitengnga nillau Puang Allah Ta'ala. Makanya, ko engka tau kasiasi, engka dina 10 sebbu, nassumbang. 5 sebbu nassumbang, berarti 50% duina nassidekkang. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nappa tasuro massidekka si 50%, tenna bekka songkokna. Coba ni. Tenna nawai gare. Ko tau kasiasi na 5 sebbu mi dina, naisuro massidekka nabberengngi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Kan di sisi Allah itu persen. Jaji iya ko 5 sebbu mi dimu, 10 sebbu, muabberengngi 5 sebbu kan 50%. Iya tau sogi ko 1 miliar dina, nappa ilau 50%, na 500 tu juta nassumbang, nappa pada 5 sebbu onna. Makanya ilau doni tasakasiasi matteru. Itu. Dia guru salaki. Iyanatu nakkeda tau panrita, dikene mussengngi hakikatna kasiasiangengnge na tamalabo, mulebbirengngi kasiasianna sogi. Itu hakikat. Dia itu nama gampang itu. Jadi begitu ulama memahami hakikat itu. Masessani tau sogi. Iya, masessai. Jadi, tapi kan engka lalenna to. Makanya saya bilang berlakukanlah kebaikan. Tette siaga ro natama issa. Macipi-cipi. Dena mereka pala lebih cedde di. Iya, iya. Tapi iya ko to mabbicara passidekka, mabbicara passidekka ki, kega kaminang matanre, sedekah yang paling tinggi itu ko tullei, tapi makurang tau mullei. Iya berengi goncing onro die. Itu yang paling tinggi. Iya. Iya, ko tulle bettu iyaro. Ko engka tau millau sumbangan, kada tabe engka tasa, engka onro, kuncing onro adikku, loni tala. Iya. Maraji to. Nasaba depa nirulle iyaro makkeda anunna memang Puang Allah Ta'ala alena tu parewakeng. Depa nirulle. Dan sedekah yang paling ikhlas menurut tau panrita pahakiki itu, narekko de munilai dimu, pesangi Puang Allah Ta'ala nilai. Tau nilai. Aja na muangka iko. Ya ko muangka i makkeda kertasa mi, kertasa to mi degaga urusakku koro saliweng iyaro, iyanaro. Tapi maraji di. Maraji apa engkai tappang kamu ba iya tu makkeda, iya manakko nala maneng. Wah, itu. Tappa iya tu. Pa, engka tau millau sumbangan deje ni lo mettomi marala. Iya, jadi iyanaro tu likali-kali. Makanya dibawanya itu sedikit, narekko de nirisseng makkeda siaga dan siapa, berapa dan siapa. Itu dua. Makanya engka napasanga gurutta wasiatkan tu idi to sogi. To Sengkangnge madeceng-decengnge, mesti engka anak-anak tabantu ko Sengkangnge, de nengka titai rupanna, de to tissengngi asenna, de to tissengngi makkeda kenroi monro, tapi tisseng makkeda butuh iya nanae we bantuan, maka tabantui aja titai, aja to tissengngi makkeda niga, tidak usah kita cari siapa orangnya. Rasulullah itu punya amalan di pintu pasar, dia menyuapi orang buta. Supaya tau batae de nissengngi makkeda Nabitta, tapi bisa kita lakukan juga hal yang sama. Aja tissengngi makkeda niga tasidekkai, lao bani okko pesantrengnge makkutana, engka ga anak yatim okko tu, engka ga tau kasiasi okko tu, makkeda engka, aja mupitangnga fotona, aja numpodangnga asenna, tapi meka bantu iya paddanaiwi setiap bulan. Siruntuki ero nanae de tissengngi makkeda niga, iyanaro yaseng sedekah rahasia. Makkeda ku lalenna haddese'e, nigi-nigi mappunnai sedekah rahasia, iya matu kokkui padang mahsyar, ipallala tauwe ri laleng-lalengenna, laiculi iyatu tauwe nibawa lokko onrong makanja'e. Makkeda te, fulan bin fulan, yanu engka monna sibaki mallaleng, magi natadde bawang? Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'na, podangngi, makkeda purai itaro okko onrong makanja'e, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, karena dia melakukan amal rahasia ketika dia hidup di dunia. Iyopo makkokko asesae, laijiji i tauwe, nappai bagian ampello, nappai syuting. De na salah, de na salah. Aja takkada, berarti salah iyaro, de. Engkami tingkatanna yasengnge ibadah, Pak. Idi mani, ko tulle male kaminang matanrewe, tulle male yawana cedde, tulle male yawana. Yang penting engka deceng tapigau. Makanya iyaro Nabitta, mitau i narekko tassalai atanna ko massidakkai, nabalei. Aja na tau massidakkai millau doang Puang. Talengngi kesempatan, yang berdoa adalah yang menerima. Carana Nabitta. Apa iya ko tau mabberewe wedding ria, iya ko tau matterima de nengka naria. Makanya namo ria tau mabberewe, narekko doanya orang yang menerima itu ikhlas, sedekahnya bisa diterima. Carana Nabitta putarai supaya wedding salama. Jadi aja naro takkada ai de naro ade assidakka bawani. Kemudian masalah sempajang. Siddi bawang maladde upasengengngi ko sempajang, siddi bawang. Tausahakangngi, ini yang paling penting. Tausahakangngi, iya ko to massempajang, engka sempajang lainikmati tongeng. Nasaba itu salat kan sebenarnya adalah doa. As-shalah bimakna doa to. Magi nengka yaseng sempajang sunat jenne kan okiro untuk doa. Salat sunat tahiyatul masjid sebenarnya kan doa. Salat sunat hajat manessani doa memang. Salat sunat istikharah kan manessani paddoangeng memang. Jadi sebenarnya salat itu adalah doa. Makanya ko massempajangngi usahakangngi aja naleppa. Sujud terakhir itu mesti mello doangngi. Ya ko iya. Walaupun ada yang tidak sepakat, ya ko iya jumhur ulama itu mengatakan boleh berdoa. Yang penting tidak dilafazkan dalam salat. De naleppakangngi lillah. Narekko mabbicara ogiki, atau ati pake. Illau doangngi. Apalagi tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya di saat-saat dia bersujud. Masa ko macawe ni, de nagaga sipabbicara langsung ni sibawa Puang Allah Ta'ala, mangolo langsung ni, masa de tillau. Ya ko engka masalata ko niro millau, idi makkunrai, idi arone ko engka masalata. Maka kenapa semua aktivitas itu harus diawali dengan salat? Makanya ada namanya salat istikharah, minta petunjuk. Salat sunat hajat, engka gaga mi pammulai aja na to ko ustaz e makkutana je. Ya ko pura takkutanang ko ustaz e paling tu makkada assempajang sunat istikharah ki. Aja na makkada, "Anu ustaz, asuaga awe, assempajang no." Ajenne ni langsungngi okko Puang Allah Ta'ala minta petunjuk. Okko ustaz e loki makkutana, iyaro takkutanang pekko carana ijama sempajang sunat istikharah e. Iya ko to melo pammulai aga-aga, aga paddoangeng wedding ibaca, iyaro takkutanang. Nappa tasuro millau doangengngi, ko pura iyaro salat sunat istikharah, minta petunjuk. Meki mappabbotting makkotoro. Aja na takkada, "Woi, sogi iyaro, mega nuna." Netu waramparangnge tedde bawammu. Iya. Jadi usahakan ini upasengngi. Jadi gunakan salat sebagai sahabat kita. Apa iya tu sempajangnge bersahabat topi? Tegere. Iya ko sempajang tahajud na bersahabat dengan salat tahajud, pasti teddu. Sempajangnge tedduki. Cia metto matinro matata ko nadapi ni tu, makanya tu laipassai jolo tuli sibawai. Iya ko matahajud kita cicami siulang. Napa meki bersahabat? Dan bersahabat sana ko cicami siulang siruntu. Coba gare wenni-wenni, passai, pokokna pakeki alarm. Iya ko ipassai ko tommoto, namo dua rakami tajama, nappa sikilo matinro ko purai. Usahakan 40 hari supaya kita bersahabat. Magai, iya ko massahabaki okko lino, naccioriki lokko laleng kuburu. Bersahabaki okko laleng kuburu, najagaiki okko padang mahsyar matu siratal mustaqim, nadampingiki matteru iyatu. Iyanatu ampai isuroki bersahabat dengan ibadah. Massahabak siba passidakkae, nengka malaekana najagaiki matteru. Makkuani tu kissana Imam Syafi'i, na engka tau pura nalemma katulu-tului engka dua tau dampingi tama suruga. Aga ero? Malaekana bismillahirrahmanirrahim. Nasaba naruntui lapala bismillah ko tattala ko batae lalengnge, nala iyaro nasillakangngi ko songkokna demi memuliakan. Na katulu-tuluiwi makkeda engka tau dampingi tama suruga, na tania to tau makanja ladde ibadana, niga iyaro? Itanai makkeda niga iko, nasa iya na pejagana bismillahirrahmanirrahim. Iya malaekana. Jaji iya tu tau toli mappatemma korangnge, sibawa tau pakkapala korangnge, na mega memetto malaeka dampingi tu. Maega, demi napita. Iyanatu ampai makkeda, ko engka pakkapala korang okko tu kampong, simakna kampong iya tu. Tapi pakkapala tongeng, ah. Iya. Pak, maega tu rupanna tau makkapala, engka makkapala lino mi nalellung, engka pakkapala nasaba maega rupanna. Usahakangngi makkapala memang untuk sappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Nako mitu, namo pakkapala, ko tania pammase nasappa masalah toi. Iya. Na engka mato je tu pakkapala korang tama ranaka. Ka? Ibnu Muljam tuh yang membunuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kan mapala Korang 30 geso. Setiap malam bangun tahajud, tapi akidahnya yang salah sehingga dia menghalalkan bahwa Sayyidina Ali ini harus dibunuh. Pakkapala Korang tuh, Pak. Jaji aja takkapala Korang de. Iya ko laggai pammasena Puang Allah Ta'ala bahaya ladde. Namo ustaz, akan itu ustaz na panggilan mi. Ada masalah aku, iya ko madosa ipaja ustaz. Iya. Iya istilahnya, iya idi e makkoewe, Pak e, label. Iyami nawedding namuliakangngi Puang Allah Ta'ala narekko tuli engka mupi pammase, makanya selalu iman itu. Iyaro tuli tillau. Namo tau biasa wedding jaji bajujunna biasa-biasa tita macarepa, tapi hatinya yang bersih. Apalagi makkokkoe apa politik. Upasang memang nih. Maka wata makkokkoe apa. Saya ada beberapa grup, lebih 100 grup ko HP ku. Dimasukkan grup ini, masukkan grup ini. Nah, tuliami ro sosso. Makkeda engka metto tau kapang akko miro jamanna. Tuliami ro tuli napenre, we, saya sampaikan begini, Pak. Kalau memilih pemimpin satu kuncinya, assempajang sunnah istikharah. Aja takkeda Prabowo makanja, Amin makanja, ini makanja, Mahfud aja. Coba sholat istikharah. Tapatennangi gare aleta. Alaki wae jenne, nappa tapakanjaki sikkiritta. Dalam kondisi tenang, coba minta kepada Allah salat sunnah istikharah. Pasti engka najellokangi. Iya matu ko kusuri munri dena nitanaiki, makkeda mani ro mupile. Na makkeda sempajatta e purana minta, purani melo patunjuk ko iya selesai. Bersahabat dengan istikharah. Dena tamasussa, iyo poko makkeda iyanu, iyanatu tau pasirotte-rotte matu de. Makkeda iyanu, makkeda tajeng iyanu jolo, mau pasilolongeng. Makkeda si iyanu, makkeda makanja, tajattu iyaro. Makanya di dalam Islam ini ada jalur yang kita bisa pakai dengan istikharah. Aja nana mega ladde, apa iya kokki media, Pak, mega belleki kokki HP desa karake tau makanja ke masalah. Apa namoe anu makanja wedding tu manci maja, anu maja wedding mangkaji makanja. Maega alasanna. Tapi iya ko sempaja de gaga. Makanya kita diberikan sholat untuk komunikasi langsung. Iyo pasangangi. Aja taleppa pole koro. Kemudian, makkeda kauna assahabaki siba sempajangnge. Usahakangi talai sempajangnge sebagai, aga jero istilahna tau panrita, makkeda kebutuhan. Ye, tapi usahakan sempajangnge aja tapappettui. Tamessai. Aja tapappettu ya. Usahakangngi umuru'ta iyana sitonra matteru. Apa arugiang apa tu idi, iya ko tasengngi aleta massempajang, iya pataritungngi sempajang, narekko itettongengngi mappammula katabbere lettu bere sellengnge. Rugi ladaki tu, na 5 mi menne tu wettu ipake iya tu. Paling matanre. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko okkui bere sellemmu, magi na to mabbere selleng, Pak? Kan itu ada dua versi. Magi na to mabbere selleng lo atau siba mabbere selleng lo abio. Iyaro bere sellengnge ka dua mi na to mabbere selleng, siruntu sibawa massarang. Begitu. Iya ko magi di biasa to mabbere selleng, iya ko tu bunga siruntu to. Yang kedua, ko to mau berpisah. Makanya salam ke kanan karena kau minta sholat berikutnya. Salam ke kiri untuk melepaskan waktu setelahnya. Makkeda to panrita. Iya kokkui bere sellengnge, niakang memangngi untuk jamai sempajangnge berikutna, pasisumpu memanni. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba de mupappettui sempajammu. Kan makkeda Nabitta, umatku adalah umat yang terbaik. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Jadi idi tau mau paladda tu isalai decengnge lokko decengnge. Jadi aja tapappettui, makkeda pura mabbere selleng selesai. Matu pasi de, tasumpu memanni. Jadi kenro-kenroki lao tetap berjalan menuju sholat. Makkeda meki lao pasae, sitongenna laoki oko sempajangnge, nasaba purai niakanni massempajang loro. Onna wettutta massempajang subuh. Jadi ko mabbere sellengngi lao tau, tattokang memanni ati untuk kerjakan sholat duhur, iyana riaseng mappasisumpung. Jadi iya kenro-kenroki lao tette tuli laoki oko sempajangnge. Iya ko mateki berarti namateiki alaleng sempajang. Iyanatu nengka pattareka makkeda, namo okko ka onro tinroku mate, namate to ka sempajang. Itu namassu. Tapahani kira-kira gangkero? Namu iya miro talolonga sarotoni. Itu? Iya ko de tasambung iyo nak, kan masalah. Tana mallawangeng umuru e. Karena kita tidak menuju sholat. Yang kedua kelebihanna, iya ko takko mateki na depa tajamai sempajang loro ero nak purata massempajang subuh, tapi purai niakangi, aga nasa Nabitta. Iya ko manniai ummaku pigau cidi deceng cata memanni. Makanya natu nakkeda namo mate ka, de to napaja jalang appalanna ibadahku. Itu kuncinya. Nappai sempajangi. Okko maneng ro matu, anrewe okko tiro, tinroi okko toi. Iya ko meki matinro, niakan memangi makkeda meka moto massempajang, weka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah. Iyanatu tau matinro iritu makkasiwiang, iyanatu yaseng tidurnya untuk ibadah. Iyami ko makkedaki meka matinro masija moto manontong paggolo, iya tomi tu. Namakiro. Jadi usahakangi tidur 5 jangi matinro, tapi itu dinilai sholat di hadapan Allah. Karena taniakangi untuk massempajang. Yang kedua, iya ko puraki massempajang tamatekko, niakangi istirahat untuk sholat kembali. Iyanatu nakkeda to panrita Ogi e, Indonesia lah. Tapi nacecca ara e, macai ara e tu podangi makkeda, tinrona tau mappuasa e, ibadah to. Apa de memang to gaga wita jama-jama, Pak, de ga dosana kecuali tinro. Pak, to matinro de ga dosana. Na de anak gosip te ko matinro. De to pernah pikiri salah. Iya ko massempajangi wedding mopi madosa, apa ko to makere-kere ko malampe bacana imangnge madosa mopi itu. Mangajiki wedding mopa salah-salah tu, wedding mopa to madosa. Tollosi mappengajian masikki madari ko siapa aja ustaz e maccarama madosa mopi. Ko to makere-kere weddingi madosa. Tapi narekko to matinro itu tidak ada. Makanya ulama mengatakan an-naumu tarkul haram. Iyatu tinroe napaleppa ko pole anu haram. Iya ko tau mappuasa natinro, de ga dosana. Na pura manre subuh, purani massempajang subuh matinro, loro pasi noto, pura si massempajang 15 menit matinro si. Assara si matu 15 menit matinro si. Sitangana pianna noto nappa makkeda alhamdulillah. De meto mega dosana. Tapi de to na siaga malakna. Gitu. Ya makiro. Jadi idi mani. Makanya dua kuncinya. Ko meki salama, matana i decetta atau makurangi dosata. Nah, ibadah yang bisa menghapus dua ini. Natambai amalae, nakurangi dosae, napataraka darajae. Makanya salat adalah ibadah yang memiliki tiga dimensi. Mengangkat derajat, yang kedua menghapuskan dosa, yang ketiga menambah pahala. Itu salat yang luar biasa, Pak. Jadi aja lalo tasalai ya, tapi gaiwi sempajang sunata. Sempajang sunna passapina wettue, engka to yaseng sempajang sunna mutlak, tajamai bawang, namo sisebbu rakanna ko tulle jamai sisebbu rakanna. Tapi di bulan Rajab ini, aga makanja ijama, perbanyak istighfar. Nasaba makkeda Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah," ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko ulenna Puang Allah Ta'ala, pega istighfarta. Yang kedua, banyak membaca, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iya, jadi talengnga barakka, Puang. Yasengnge barakka itu derajat. Itu, tilaui. Insya Allah, tellu jama-jamang appala. Istighfar, kemudian passidakka. Iya, ko engka tau masessa ko bali bolata, tabantui. Apa engka hadis Nabitta, siapa yang meringankan bebannya orang di bulan Rajab, maka iya tu tauwe bara'atu minar, ipabelai pole neraka pada narekko bulung alang terbang sejak dia lahir sampai dia meninggal. Belana iyaro. Iya ko tulle massidakkae taringangkangi bebanna tauwe. Insyaallah. Pak, engka tongeng tu tau, Pak, marejji pakkalinonna, ibantui. Aja na tamabela ladde lao mabbantu bali bolata, nappa iya tu matu itanaiyangi macawe. Majemi ko makkedaki aga aja bali bola kuttunna. Sitongenna de namakuttu, yalengngi kesempatan untuk berbuat baik. Itu kuncinya. Penutup dari semua yang saya sampaikan, ada satu hakikat yang saya ingin sampaikan begini. Masalah sholat. Makkeda, iyaro tau panritata, tapi tareka ini ya, iya ko to massempajang, aja na tabbukka ladde ajewe. Aja na tabbukka ladde lao saliweng. Usahakangi itu lurus, karena itu huruf alif. Roko'ki matu, aja na no ladde ulutta, kecuali wanita, karena itu huruf ha. Iya ko no itu tania ha. Malempui ulunna mako tania to ha. Iyanatu nakkeda Nabitta, panga kaminang makalasi tau minau ri laleng sempajang. Iya de' nalempu lekke'na ko roko siba ko suju. Iya ko sujuki, usahakan jangan tangan itu lari keluar. Usahakan terangkat sedikit, tapi jangan keluar, aja to pakui. Karena itu dia bukan huruf mim. Nanti kalau duduk tahiyat, usahakan bungkukkan sedikit badan dan kepala sedikit ditundukkan supaya dia berbentuk huruf dal. Makanya itu Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Ya, iyanatu nakkeda iyanatu sempajang. Jadi mulai dari tubuh itu ketika diangkat itu jangan, "Allahu Akbar." Oh, udah ya. Nappa situ lolo-lolo aja na lao saliweng, ai, sujud nasa, Allah, ai, de' gaga. Iya, itu. Ini. Jadi ko pattareka, jadi itu, tapallempui, aja nama ri saliweng supaya dia modelnya huruf alif. Nappa tekka limatta, jangan juga dibawa keluar. Itu agak sedikit diangkat, agak terbuka. Jadi memang huruf alif. Rokok ki matu tapakanjaki lempuna supaya dia berbentuk huruf H. Nasaba magi frekuensi Ahmad yang harus komunikasi dengan Allah. Penutup nih ya, iya ko engka HP ta, laoki Malaysia, tidak bisa pakai 081, tidak bisa. Harus +26. Kan itu. Artinya 62, harus dirubah frekuensi. Makanya ko massempajangi untuk frekuensi tembus kepada Ilahi Rabbi harus pakai frekuensi Ahmad. Samakan frekuensi supaya bisa tembus. Nangka moto ko wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan dan saya ta'zimi alena Anre Gurutta Bapak Al-Ustaz Haji Fatahuddin. Beliau hadir di tengah-tengah kita. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi sahabat-sahabat, terkhusus di tengah-tengah kita juga ada Ustaz Andi Eteng. Saya sebenarnya ini kurang adab karena membelakangi beliau. Para alim ulama, para tokoh masyarakat, dan terkhusus seluruh keluarga besar PT Darmawan yang insya Allah semoga karena usaha beliau masjid ini berdiri kokoh, itu karena keberkahan yang diberikan oleh Allah berupa nikmat yang beliau syukuri, dan dia menanam tanaman yang tidak akan pernah layu hingga dunia kiamat, yakni pembangunan masjid. Tapi harus kita ketahui bahwa tempat ini jauh di alam azali, riolo de'napa naengka umma'na Nabitta mallebbang ri ilalenna iya kampongnge. Dulu pernah tetesan air mandi Rasulullah itu pernah jatuh di tempat ini. Nasaba menurut dalam satu risalah, makkeda de natabbangung ri siddi masigi, ri siddi kampong, narekko de napura mitti wae diona Nabitta okko tu onrongnge. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang kematiannya itu berwasiat, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air sumur Gars." Jadi bukan air Zamzam, tapi itu air sumur Gars. Setelah Rasulullah wafat, sahabat mengambil air sumur Gars untuk memandikan Rasulullah. Dan yang saya dapatkan dari mursyid kami, bahwa iyaro wae diona Nabitta setiap disiramkan ke badannya, itu tidak jatuh ke tanah, justru naik ke langit. Dan di saat hujan pertama setelah wafatnya Rasulullah, maka air hujan turun bersama dengan air mandi Rasulullah. Kenro-kenroi engka teppa sitetti wae diona Nabitta, maka di situ akan terbangun satu masjid dan tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat tetesan mandi Rasulullah, air mandi Rasulullah itu terbangun masjid. Makanya iyaro masigi e barakka loppo. Iyatonaro mancaji dasar perjalananna Nabitta itu dari masjid ke masjid. Mungkin juga ini yang menjadi dasar jamaah umrah. Ketika ingin berangkat, itu startnya juga dari masjid. Mungkin itu barakahnya. Karena Nabitta perjalanan Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, yako to melo jokka, sikanja-kanjana dari masjid ke masjid. Engka tau panrita, Dua tellu tau panritata, nasaba iya peristiwa kan engka dua bagian. Yang pertama adalah Isra, semua sepakat. Dan iya ko engka tau makkeda peristiwa Isra itu tidak ada, maka dia kafir. Tapi untuk Mi'raj itu ulama terbagi. Tidak semua. Bahwa Rasulullah melaksanakan Mi'raj itu utuh jasad dengan ruhnya. Jadi engka makkeda Nabi hanya melakukan perjalanan Mi'raj itu hanya dengan ruhnya. Termasuk sebenarnya Aisyah, narekko ikajiwi haddesae, makkeda dia tidak meninggalkan Rasulullah, selalu berada di sisinya. Sehingga engka dua tellu tau panritata tu makkeda Nabi itu tidak dimi'rajkan lengkap dengan jasadnya. Engka to makkeda itu lengkap dengan ruh, dengan jasadnya, karena di situ menggunakan kalimat bi abdihi, hamba. Iya ko hamba, ruh dengan jasad itu lengkap. Iya. Jadi, tapi iya ko masalah Isra, perjalanan malam itu dipastikan. Nasaba semua nabi itu diisrakan. Engka nabi dimi'rajkan tapi tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Jadi ero Nabi Isa itu langsung dimi'rajkan oleh Allah. Itu langsung diangkat ke langit. Makanya Nabi Isa itu tidak wafat bagi kita umat Islam. Hanya diangkat ke langit. Nanti turun di akhir zaman. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baydha. Di dalam riwayat disebutkan akan turun di Manaratil Baydha. Itu mi yaumil Jum'ah. Bahkan mengatakan masih basah rambutnya dan akan melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya peristiwa Isra dan Mi'raj ini, iya ko to mabbicara Isra, perjalanan malam, iya makkokkoe sudah bisa diilmiahkan. Nasaba iya ko engka keluargata lao Makkah, na video call okko Makkah, itu bisa dilihat di Sengkang, di Wajo, dengan sepersekian detik. Sipabbicara langsungi dengan menggunakan layar. Tidak ada kabel, tapi wedding irita tauwe, wedding to mabbicara hanya menggunakan layar. Itu sebenarnya sudah bisa seilmiah itu. Ya, cuma kadang iyaro tau panritata riolo nanggap